Яханчу хенан историн агӀонаш йийца жимма а коьрта маьрша девллачеран вай шуна дӀайовзийта билгалйина ю Итон-Кхаьлла чу йогӀуш йолу ЧӀинхара хьакхалагӀаш, гӀаланийн лардаш, иштта дика нахах лаьцна къамелаш. Хенан хӀоттам вай малоьхна нисбелла, генара а, гергара а гар а доха йиш йолуш. И аьлла, лахахь машенаш йитина, лакха хьаладевлира тхо, цкъа мацах къам дохале хьалха пхьа лаьттинче. Вайна схьагучу суьртаца билгалдолу хӀокху меттехь дукха адам Ӏаран сибаташ. Меттиг ког билла бен ца хетахь а, кешнийн хьарамаш тоьшалла дуьту гӀала йиллал шахьар хӀара хилар. Кхузара чу хьаьжча делало тӀеман говзаллин, Ӏилман а, йохк-эцаран некъийн коьрталла Хушхула хиллийла. Нохчийчоьнан ширалла а ма-хетта елийна яц. Тахана а карадо лам чохь текъам динера тоьшаллаш. ТӀулган дилха огуш дехкина долчу зила йозанаша вайна схьакхача дан лиънарг Ӏаст а, Ӏарш а довзаран Ӏилма ду. Цхьамма а олийла дац бийца бух боцуш, дӀагайта далилаш доцуш ду аьлла. Ламан герга гӀоьртачхьана тӀулгийн экъанашца хало маьлхан хьаьркаш, текъам динера Ӏалбан гонаш, Ӏуьйран венаш. Мохк ша шира хиларан тоьшаллаш де дийне мел долу латто хьалатоьттуш ду. Вай хӀинца вай лаьцна йолу хӀара меттиг, яра Денкхел олуш цхьа куьп ю, куп ю кхира. Вай кхуза хаза хьакхало хӀума а йолу дела, шира хьакхалош йолу дела, кхуза хьаладевлла. Яра ша ЧӀиннах ю, ЧӀиннах Ширас юьртахь юрт ю яра. Яра Денкхел ю, ас агӀориг, ас Данкхел ю, жима дӀаваьлча Точакхел ю, цул дехьа Ушкхел ю, Орган дехьа Дуьхьалха ю, ЛӀовла Базант ю, Буьлбас ю, МуьжекӀел ю, ЧӀентӀаьне олу, дӀо Цехьа олу, оха Сехьа йист бохуш маьӀна ду цунна, дӀо БӀайгитӀе олу, Хьехича олу, и шайн куьпаш ю. Я хӀора куп вайн дага а, вай дӀадохалла а, Сибрех дахалла а, къонахий а леттина, баккхий Ӏелам нах а леттина, Юсуп-Хьажи а кхуза иха а ихаш, Боки Арсма а кхуза иха а ихаш, Кхайк ИбрахӀим а ухуш, ИбрахӀим-Хьажи а ухуш, шера шайн эца Ушкхела а, шайн ихаш болу Денкхела а, шайн хӀусамаш а йолуш, шайн бухе хьаша а волуш, иштта беркате хилла дукха къонахий, хьажой, дика нах леттина, дика юрт ю яра. Тахана хьо хӀора куьпе хьо цхьа къамел дан воьлчи, хӀора куьпе шен цхьацца дийцар долуш ду, хӀора тӀулга шен цхьа да волуш, цхьа дай Ӏена меттигаш ю. Вайн кхуза Ӏена долу адам, хьалха Ӏена долу адам муха Ӏена, хӀара санна йолуш халачу метте шайн хӀусам еш, нийсачу метте шайн ялта дӀа а деш. Оцу ялтахь шайн хьанал доьзал кхайбина оцу наха. А тахана санна шераш тӀе еш ца хилла хӀусам. Дукха адам Ӏе а Ӏийна, вайн дӀадоханчул тӀаьхьа адам кӀезделла, тахана кхуза дукха адам а дац. Цхьа хӀума ага ду ас окху лаьттах лаьцна. Адам оцу латтера хьадоккхуш хӀума бахьана долуш, оцу ялтаца Ӏийна ду кхуза Ӏийна долу адам. Цу заманахь бахам латта хилла. Цхьа йоӀ ехчи а, маре яхчи а, иштта латта дукха долчуьнга яхийта ловш, еахчи а, ша йоӀ декъала хилла царна хеташ хилла царна, хӀун аьлчи, 50 санна дакъа окху лаьттаца къахьегаш хилла цу заманахь. Цхьа дакъа аза эцчи, меттиг йоцуш, хилча яа юуш, ца хилча Ӏадикаш лелаш хилла наггахь берш. Иштта вайн дай Ӏе а Ӏийна, къа а хьегна, лела а дина, хӀора шу а, хӀора тӀулга а, хӀора гӀала а, хӀора бӀов а шен цхьацца истори а йолуш, дийцар а долуш, шен тӀаьхье а йолуш. Иштта болх бу кхира. Кегийчарна коьрта ду дай схьабевлла меттигаш йовзийтар. Цу меттигца уьйр-марзо лацар а, хи нисъехула, арцнашца легӀина безачу чӀожехула карочу хӀуманаш шортта болх буьту вай Ӏилманчаш. Лакхара охьаихинчу Ӏовраша а, заманан ширалло а хӀокху къапалхе юьхьанца хилла кеп къайлаяьхна. Исбаьхьа боьттина эсалийн хӀолламаша ехха ойла ян тача юьту. Юкъе хьаькхина бошам боцуш тӀулгийн пен хӀинца а латтаро хӀун инженерни Ӏилмане хаарш хилла те цу нахехь аьлла. Бухахь желанаш, тӀехула хӀусамаш, хи тӀедалоран белханаш, вовшийн хаам бен бӀаьвнан система. Цхьа башха цивилизаци хилла кху ламанца, талламаш бара бен кхин сатуьйсийла а доцуш. Я хьакхалош бакъдерш вай дӀадохалла дукха хьалха хилла шира хьакхалош ю, яра бухе гонахара шен жела а болуш, дахний а лелош, тӀе гӀала а йолуш хилла меттиг ю яра, окху Денкхел, окху Басюххе. Цхьа этаж дахний лелош хилла, шолгӀа этаж хьешан хилла, шаьш Ӏаш хилла, иштта гӀалан биссина бух бу яра. ХӀинца хьуна ма-хаъара, шира элла, чу диттанаш хьала а девлла, дӀаяьлла. Гонахара текхарг яхна нана кху шен тӀера чӀор Ӏа а диллина дӀа. Ду, текхарг чӀор ду шен тӀера Ӏадилла цара. Хьажийта улле хьан да. Генара гаман саг вай. ЧӀор ду. Текхарг. ТӀера Ӏадилла-кх цара, бӀаьстан дилла. Да, ма ду, хьажа. Гурахь дилла цара. Иштта хьал ду. Аса тхан ненан дас олура: «Я Раббана, везан Дела, оцу чӀинах кӀаг чу шена гергахь дӀа мел бевлла долу адам, къонахий ма доккха ду», олий. Дукха къонахий, дика нах Сибрехара цӀа баьхкина окху юьртахь. Дукха нах суна дага инзаре, тахана цӀераш яха волавелча, цӀераш яха ваг а воцуш, оццул 40 шо хьалха хилла дуьйна хӀума дагадогӀу суна, хӀунда аьлча тхан да воккха саг вира, цо шеца мовлате а, воне а, дикане дӀакхоьллира со шеца. Цу заманахь дӀа чу ваха-ваханчу метте хаза кхача а ма бара вай ден Ӏедалехь. Нахе гӀиллакх а ма дара, юьртара лараме саг волуш, цу хенахь маьждигаш дацара, вон дика дӀалелош волу имам санна волу саг, цунца ларам ма бара, зерат цӀа лелош волу саг велахь, зерат буьйса лоруш хӀусам йолчун, цунна дешке воьде, мангал воьде, оццул лерам ма бара. Имам туркх велахь, цунна накъостал ма бара, уьстагӀ ларг везаш велахь, дас дӀавалле оцунна гӀо де аьлча, хӀан-хӀа аьлла, хӀунда санна, жомаг ведда дӀа ца воьдара. Инзаре цӀаккха а суна дага шен дас де аьлла долу хӀума дан а ца даш, атта саг дӀавоьдуш, бер дӀадоьдуш дацара. Воккха саг хьавеча, хаза гӀиллакхе бара кегий нах. Воккха саг араваллалц цунна оьшург дӀалуш, иштта тидам беш, ладугӀуш, оцу баккхийчу нахара пайда хьа а болара, дукха нах дӀа а бевлла кху юьртара, суна дага. Иштта бертахь Ӏен а Ӏийна кхуза Ӏаш болу нах, хьанал а Ӏийна, бертахь а Ӏийна, дика нах а Ӏийна, суна дага инзаре Далил, Билал, кхиберш, дукха нах бара кхуза баккхий нах. А беркат дӀадаьлла, амма бакъду, ахь къахьегарх терра хила кхунна, доьзал кхебарх терра хила, ахь гӀиллакх Ӏаморх терра хила, баккхий нах дӀабевлла, гӀиллакх дӀадаьлла бохуш, Ӏен аьтту бац вай. ГӀиллакх Ӏамо деза, доьзална Ӏамо деза. Вай жам дӀагӀорта деза-кх вай Дала тӀаьхье беркате. Иштта дика нах Ӏийна, церан лар юккъера, церан лар юккъера Дала мукъалахь. Кхидолчу къилбаседа къаьмнийн санна, нохчийн юкъараллин дахар а хилла ду чолхе. Кавказ ша Ази, Европа хӀоттучохь хиларе терра, тӀелатарш лайна ю Къилбаседара Кавказан арахьара. Цундела вай къоман хала хилла Ӏилман хаарш кхио. Даима тӀемаш, ун, доьхна леларо къоман кхоллам хьере бина хаало. Ламанца адам дахаран тӀаьххьара тоьшаллаш иза шира кешнаш ду. БӀаьргаш схьагарехь, жима пхьа хилла аьлла вайна хеталахь, кешнийн хьарамно билгалдоккху вайн къам дохале хьалха дукха адам дехаш меттиг хилий ламанца. Бусалба дин тӀеэций яздеш хилла долу зе йозанаш тӀехь долуш мел дукха чарташ карадо кхузахь. Дахкараллехь хьулделла лаьтта къена чарташна, церан гаро кхоллалуьйту гӀайгӀане ойла, цкъа мацах къана пхьенаш лаьттина аралла цхьалха го аьлла. Эзарнашкахь ярташ лаьттина цивилизацех хӀинца доь а дац. Цхьа 30 шо хьалха, 40 шо хиг ду, цхьа Кеза бохуш, цхьа йоккха саг Ӏийна, окху ЯхӀуд-Суми бохуш. Иза Ӏийна а дагадогӀу суна. Эцу дӀо, эцу дехьа агӀор Ӏафсат бохуш, тхан деши ца йолуш цхьа йоккха саг, иза а Ӏийна. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа шолгӀа тӀом баьлча Ӏабевлла кхуза Исраил бохуш цхьа саг Ӏийна, Исраил Амин вара кхуза Ӏаш, эцу лакхахь тӀе Ӏаш. Вай Сибрехара, вай дайн цӀа баьхкинчу хенахь, и хьакхалуш жам паппар хьаькхна, цхьа басе а яьлла, жам адам Ӏийна, цунна шолгӀа тӀом баьлча, аша ши-кхо сима велларг дӀаваьлла, виснарг охьаваьлла, тахана иштта еса лаьтташ ю. Вай Сибрехара цӀа баьхкича, таро ца хиларх, тара я хьакхалуш хьан цӀе а йина, шайн хьоле хьаьжна иштта цхьа кхо-йиъ сима Ӏийна-кх вайна дагадогӀуш. Окхунах ден кхаьлла олу дӀабевллачарна Дала гечдойла. Кхузарчу тӀулгийн доттар, сенаш нисдаран кеп мел ширачу хенера ду зе хаарча оьшу. Цхьана хенахь дика бӀаьхой кхио, кегийрхойн хьуьнар къовса майданаш лаьттина аренаш ю кхузахь. Бен дисте таӀош, говр хьовзош, гӀакх тӀе Ӏедаш детташ, гоьмиг кхуш, иштта кхидӀа а тоьлларг къастош, бӀаьхой меттамотт хилла бу ЧӀинах. ХӀинца вайна схьаго човхан тӀай Данкхелахь ду, Хьеха чу олучу меттехь. Иза Хьамзат цӀе йолчу стага доьттина элира. Шеца гӀо дан эвлара нах кхайкхина. Ша жима волуш паргӀат тӀехула говр ворда а ялош, шуьйра тиллина дара элира иза кху эвларчу Цулуев Майрбека. Амма хӀокху шина тӀамехь шен хо тӀех куьцех доьхна иза, яккхий тоьпаш йиттина. ТӀехула тӀе кхуьнга хьежа оьхучу наха шайла тӀехь талоран ларуьйтуш, диснарг тӀе хӀаллакдеш лаьтта. Цу хенахь Хьамзат бохуш хилла ву оцу чу Ӏийна волу да. Воккха саг, кхин воккха а ца хилла иза, но хаза шен къахьегаш нахана дукха а веш, оцу юьртана гӀо а деш дика саг хилла иза. ХӀуманна говза, куьг говза а хилла. Оцу Хьамзата дина ду, тӀай ду, цига дӀайолуш йолу хьакхалахаш цунна йиссина ю. Говза хилар тарра, цо цхьана дийнахьа, хьадуьйлийша, шена гӀо дийша аьлла, зударий а, бераш, ша берриш гул а бина. ХӀун дан вала техьа аьлла, массо а цецваьллера. Хьадуьйла аьлла, хьа а даьхкина, цо хазне сайн даа мала а кечдина, оцу Хьамзата ша дика саг хилла. Оцу Хьамзата чу латта а тасайтина. ДӀадийцуш ца хилла цо, шен забарш а еш, царна хьехарш а еш, иштта бен болуш болх байтина цо. Юха хӀинца хьадуьйла, юха тӀулгаш биркина ваьллачул тӀаьхьа латта хьадаккха бухера, латта полностью хьадаьккхича, массо а саг цецволуш, Ӏаламат дукха чӀогӀа хаза сурт долуш тӀай хилла иза. Оцу бухера хӀинца вай ма-гарре, сурт дукха чӀогӀа, догӀа дӀабуьйтина болу тӀулгаш санна хаза сурт дара, иштта хьан Ӏекъий долуш, иштта хьан йолуш тропинка а йолуш. Я дӀабуьйтина болуш болу тӀулгаш оцу тӀе ло дахьа, гой хьан, машен а оьцуш оцу тӀе да. Даже трактор оцу дукха чӀогӀа дара, хьайна танк тӀе ло яьлча чу дужуш долуш дайцара иза. Оха тӀамо бомбанаш тухуш, ракетанаш тухуш, дохий а иза, гой хьан, ах сов дӀаяьлла, цига тӀулгаш бухе Ӏаркаш деш, цунна хьадуьйла тӀулгаш ду, цхьадерш хив дӀа а дехьий, кхуза Ӏумарш а йина. А оцу тайпана цо къа а хьегна, оцу Хьамзата къа а хьегна меттиг яра яра. ТӀай цо динчул тӀаьхьа зударшна царна хаза баркалла аьлла, юха нах хьовса а ихаш. ХӀинца оха, хӀинца цу заманахь хьайна дитахьана, хӀинца вайна тӀом баьллачул тӀаьхьа кхуза мел леттина болу туристаш, оцунах цецбийш, оцу чу сурташ а дохуш, дукха дӀа а ихна. Кес-кес туристаш хилла кхуза богӀий. Тахана хаза тойича, мел сакъералла ду, хьабогӀуш болу туристаш кхуза хьабаьхкача, суна тӀай хьалха ма-хиллара дика ваха тодар ду аьлла, хета суна иза, хӀунда аьлча вайна хьагора кхо ряд ю цига йиссина. Кхо ряд ю. А сехьа хьалла вайна хьа, иштта хьа хилла, шуьйра хилла иза. Суна хьайта, цхьа машен, ши машен ца яьлла, цхьа машен паргӀат тӀе ло дӀа а йолуш яра. Дала мукъалахь тодар ду аьлла дог тешна бу. Кхуза дукха туристаш лаьтта хир бу. Вайна сакъерам хир бара цунах. Хаза меттиг ю-кх хӀара. ДӀо дехьа наг санна хьера вай дӀадахайчунца цига дӀадаха вай мукъадас, хьера хилла меттиг ю, оцу Хьамзатин хьера а яра. И хӀусам цуьнан юй? Цуьнан хӀусам ю, я хӀусам, дӀо дехьа агӀор бов ю, башня, боевой башня али иза, иза яра. Оцу метте, оцу кхайтӀе жилой башня а хилла. Оцу башнеш юккъе оккхуза цу хенахь, оцу заман чохь Ӏийна ву-кх Хьамзат бохуш волу воккха саг. Тхан да, тхан нана, 2003, пятый бер, ас ма бохура. Цара алар дукха чӀогӀа хаза Ӏаш вара, хаза къа а хьегаш, нахана гӀуллакх деш. Иштта бехкана кхуза Ӏийна болу нах. Ламанан халчу дахаро дендала дитина дац юьртбахаман хьал. Совет заман сутаралло онда долу дакъа шайна а дуьтий, Ӏаьнах валлал бен хӀума а ца дуьтуш къиза хьийзина бу лаврой. Лазаме историн агӀо карлайовлу дастелла вай лаьмнаш тайча. Махках дахаро боккха эшам бина вай къоман, лаьмнех адам хадош. Ах сов халкъ хӀаллакьхилла хийрачу махкахь. Юха цӀа дийшчи, шайн лаьмнех хьегош яьккхина йоккха хан. ЧӀогӀа дика Ӏийна, хаза бертахь дика Ӏийна, нахана къам хьегна кхуза. Хьал мел лаьтташ йолу меттигаш вайн, ша ерриш, оцу нана тӀехь дуьйна да, со а ву, мангалш хьекхуш лелла, мел йолуш йолу меттигаш вайн хьокхуш яра. Йолу цигара цӀехьара Раиса, оцу лам тӀехьара дуьйна да, хьакха а хьокхуш, и элаш цӀа кхехьара. ХьачӀиг ера, картол ера, оцунах дӀабахкаш хиллера-кх вайн нах, дукха чӀогӀа къа а хьегаш. Колхозо а дӀайийнарг, ах шайна дӀа а эций мена, хьо йийчул я хӀума а ца йойтур хьуна, допустим, огород охуш хилча, кхаа охуш хилча. Царна томкан я асар дина, я цига цхьа колхозан цхьа дакъа лоцуш ца хилча, хьоьга ялта ца дийта. Дела возалло, Раиса, хьуна бакъдерг деза, бала ма хьегна, къа ма хьегна. Йол яьккхинчул тӀаьхьа, йол хӀинца 4 литт Ӏа деккхий, шиъ колхозан дӀадала дезаш дара. Шиъ мел хьан цӀа а ца дайтара. ТӀа баккхий нах тахана дагабогӀу боцуш бу уьш, Дала гечдойла. Олуш салават долуш тӀаьхьа хьалхе кхуза, ох юрт хьан хазарх цига Хьал йолуш йолу басийш, салават олуш, цара тӀаьхьа мангалш хьокхуш, йол йоккхуш, цара хьегаш долу къа. Уьш хьадарг баьхкира везан Делакх, ма онда нах, Дала дика дина нах хилла-кх уьш бохуш, хӀинца кегийчу наха кхин башха къа ца хьийга хьалха санна, хьалха ас бохуш хаза ахьа яьккхинарг, цунах и ма беркат хилар, картол елахь, хьаьаш, в основном хьаьаш йира, картол йира. Йо, оцу колхозо томка юкъе декхина. Тхан нанас алара, Далла, оцу томко дуккха цу юкъе асарш дина, дуккха къахьега, бела шен ши бӀаьрг аьлла, бӀаьрзелира тхан нана тӀаьхье. ДӀо чу Ӏаша, хьелий ЗариӀат бохуш, хьалла гой, хьалла хьагуш ю. Цу чу доккха ши саг дара ши. Далла ма дика ши саг дара, гӀан ши, церан доьзалш цхьаберш хӀинца Пригородне Ӏаш бу. Хьалла лекха чу Хьасан, Къонги Хьасан бохуш вара. Кха хьалла юххе а, цига лекха а гӀора, Биржани Ан бохуш вара кхуза. Церан ши чой бара. Оцу юххе хӀинца хьалла мел йолуш йолу дукха юьрташ ю, хьалла цига хила ца хила, цаьрца элкъел. Хьо бахье хьалха хьажал? Гуш ду. Цига аса такха-техна меттиг чу ена. Цига дукха адам дара цига Ӏаш. Уьш хӀинца цхьаберш Пригородни, Гикало цига Ӏаш бу. Баккхий нах бара. ЦӀе хӀун ю оцу меттиг? Элкъел ала, Элдикъел. Элдикъел. БугӀар чу йогӀуш ю иза меттиг, Элкъел ю. Юха Сайд-Ӏели, цуьнан зуди, Сажа яри, Сажа бохуш, цуьнан хӀусамнана яра. Ю церан доьзалш оцу Пригородни цига Ӏаш бу. Шайн иштта къа Ӏекаш Ӏаш бара-кх цу чу. Дехьа дӀа цхьа кхин воккха саг вара, Дукка яри цуьнан цӀе, Дукка бохуш. ХӀуманна говза а волуш дика саг вара иза. Цо мангал а тобар, гӀуллакх дар, оцу юьртахь наха цунна а гӀуллакх дар, кегийчу наха. Цо гам тобай, мангал тобай гӀуллакх дар. Иштта Ӏийна-кх нах ваьшна накъостал деш. Дукха нах Ӏийна цу юьртахь. Элкъел, Сонкъел, бухериг Сонкъел ю, лекхахь Фуртанкъел ю, вайна Ӏагушиг Элкъел ю. Кхо цӀе ю оцу меттиге. Я тхан меттиге, я меттиге Данкъел олуш ю. Шайн-шайн цӀераш ма ю, чӀиннах елахь меттиг. Хьалха заманахь юьрт хин йисте юьллуш хилла ду, хӀунда аьлча цу тӀе хӀиттош йолчу хьераша доьзална цу ахьар а, вета а жаж, арамех болу пайда баккха аьтто луш хилла. Дама тӀаьхьо бен ца деана нохчийн кхачанна юкъе. ХӀинца хьалха дуьнен чохь хуьлуш хилла тӀемаш латта бахьана долуш хилла хаало. Ламанца мхьета ю цуьнан къоьлла. Кхузахь мукх чӀогӀа хуьлу олура баккхийчара. КӀа хуьлу, сула, хьаьжкӀа, кена, хӀу. Ткъа лахьахь таьӀӀайначохь лелош хилла гӀапакхаш, кхидолу хазтоьмаш а. ЧӀожехула догӀучу Органо хазийчу чӀинхахь дуккха а адам даьхна хиларан лар вай шуна дӀайовзийта. Дала цхьана бахьанехь хьулйина лаьттина хӀара меттиг юха денлуш го. ЧӀинха яханчу оьмаран аз ду дай весет. ХӀора тӀулг, хӀора Ӏинна боьра хӀусам лаьттина бахаш, бӀаьвнан пенаш, гӀале хьакха лагӀаш хьулйина къайле ястур ю жима вешан къоман долчун вай само йичхьана. Кхузахь даьхначу синош дитинарг дицде аьлла дитина дац. Цхьана хенахь ца хилла аьтту, хӀинца йиш ма ю тӀулган юкъе тӀум юста. Карарчу хенахь хьераш схьаоьхуш ду и ден. Вай тешна ду жимма кху агӀорхьа шовкъ йолу кегийнаш хир аьлла. Ца хилахь, кхане ирча го. 190 шо иштта хан ю-кх аса оццунна. Яра тхан да ву Зиявди бохуш вара яра. 37-й годехь кхунна да гӀали тӀе Соьлжа вайна Ӏелам нах байш, цига расстрелять вина, цига вийна, дӀаваьлла. Тхан дас сагатдар цхьанхьа дийна хилла, дӀавуьллу меттиг каро гецартехь, даимна а сагатдар, тохара вай цхьа Ӏедал галдаьллачу хенахьа, архив кара а иха йолаелчи, эцна вазийна вара Тунжеханов Абубакар расстрелять вина. Окхун яра сан да ву, окхун да цига вийна, яра цунна да Ӏазим-Хьажа ву, яра вай нах Хьажи цӀа ихучу хенахь, гӀаш Хьажи цӀа а вахана, деналла долуш саг хилла. Хьажи йоӀ Асет, Дела реза хуьлда, вай ДегӀастан чу лелочу хенахьа, дуьххьара окху Ӏазим-Хьажа ши кхун вашас Бапас кхайкхина еана ю окху юьрта йогӀучу хенахь. А Бапа а кхун ваша тӀарикъат саг хилла, Хьажи мурд хилла, дакъа долуш саг хилла. Ткъа кхунна тӀаьхье хилла болу, кху чу Ӏена болу нах, яра меттиг еза а езаш, шайн дай дӀабуьркина болу дела, даимна а я меттиг езаш, тхан да а хилла кху Сибрех цӀа везаш дуьйна дӀа, я меттиг дукха езаш кхуза дӀагӀиртина. Кхунна еза дела, тхо а дӀагӀерта. «Хьуббан ватани минал ийман», аьлла, Ӏарбой дош ду аса, шен мохк безар, аса ийманах ду аьлла. Ӏарбой дош ду аса, вай лелош ду аса. Цунна чулацам хӀун бу, цунах лууш дерг хӀун ду? Ялсаман езар, ялсаман яккха гӀертар. Оха дайшна, охана я меттиг езарх пайда бац, кхара яра меттиг а ларайна, шайн сий а ларайна, шайн бахам а ларайна, шайн доьзал а ларайна, дика кхиа а бина, Ӏуна а дина. Амма бакъду, тахана йош дӀабевлла, кхеран лар дӀахадайтар вайна эхь ду. Кхеран дикал а йийца еза, кхара вайга хьакхайкхадина гӀиллакх, кхара лелайна дерг дика хӀума кегийчарна дӀадовзийта а деза. Дика нах дӀабуьхкина, къонахий дӀабуьхкина, хьажой дӀабуьхкина, Ӏелим нах дӀабуьхкина, дукха кешнаш ду оха ЧӀинхахь. Кхузахь санна цхьаннахь дуьйцу аьлча, ялх-ворхӀ кеш ду оха ЧӀинхахь, даккхий кешнаш ду. Иштта Дала геш кханна а дайла, тӀаьхьа бисинчех вайх Дала къинхетам бойла, тӀаьхьа тӀехуьуш, тӀаьхьа ийман чу, бусулба дин чу, шайн денний, нанний муьтӀахь, махкана а пайдехь йолуш кхиайла. Дукха лелийта тхо маьркӀаж буту къобаллалц кхузарчу меттигашхула, шадерриг шуна дӀадовзийта ларо дӀа а ца хуьйцуш. Абу-СаӀидан безам хета ша вина мохк, хаддаза дуьйцур дара кхо хӀора тӀулгех, диттах, Ӏинах, межех, бераллех къахьегар бен ца дайнехь а. Хазачу меттига, межачу шовдане, башха хьанне дай бу чӀинхой. Ӏаьнан тӀаьхьа ур-атталлас яла исбаьхьа гар долуш йолу хӀара аьхка мел тайна тамехь хир ду кхузахь. Вай тешна ду сила болу хӀара мохк адамо бузур аьлла. Адаман куьг йовхо оьшу лаьмнаш ду вай. БӀешаре герга гӀерташ, и бен ца эшна царна.